Adat budaya lan seni adung pamargine iriki. Alap angus tata kramane tetamian saking nguni. Edeng-aden awak bisa, depang anake mangadangin, pinaka sesuluh idup iriki ring Bali. Semanggalan ngantos sangsapi sang surya, wengine nyinap makarya. Liang bagia sida nyarengin setata. Nah, enak. Ingat, jenenge. Buat beli, nak ngigel, beli, nak ngigel, baru cang. Udah kadung umat. Keluar. Nah. Oh, nyenek, ring jero belang, ring puri belang. Nah. Wih, onane lo. Uling jagat saksi. Yadnya karya. Ngwangun Tuah Sawitra. Tuah Sawitra. Bonyama. Gedé Agung-gung. Ah. Oh, oh, oh. Déwa Ratu. Ada cara beli jak ical. Cuka jak makejang. Oh, oh. Ya sajan beli ngelah kurenan, bang, cang ilih. Ah. Pas. Manah suka duka lara pati. Oh. Jak dado kan raga ban gedong suka, eh. Arum. Raos nak lingsir. Nah, raos nak lingsir pitu, eh. Ban? Kéngkén raga, eh. Nah. Nglestariang pasemeton. Nah, yang né madan tetamian saking ngamargiang daging-daging sastra. Nah, sastra né ketamian. Né patut margiang ring mayadnya. Nah, né jadi margiang, apa né margiang jadi ring mayadnya? Wéh, pekak betua, tua ke hitungan isi truna wis ada. Ah. Tua ke hitungan ada mesti nginang truna wis ada, bang, bang, ya. Pakaian tu. Ya, ada nyebak polone. Lah, sapunapi, sapunapi, sapangrauhan alingsir. Kenyal juga, majujuk. Oh. Majujuk, kata nang maju. Nggih, nggih, dados, dados, dados. Ya, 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 ya. Nggih, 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 nggih. Nggih, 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 nggih. Aduh. Ya, ya, ya. Kalau becik ini, benado, benado. Ah. Ya. Wih, dah. Tawangan titiang, anak. Ada. Wéh. Wéh. Om Swastiastu, Swastiastu. Kak Benjo. Ah. Kak Benjo. Kak, dah ngetik rantak. Ah, kalau kata rantak. Pak, Pak, dah. Pak, ini ya. Hah? Ah. Aduh. Mau, mau dari ini ya, Kak. Yang mau dia, Kak. Iya, dia orang. Ratu lingsir, jak purun kan masih rauh tu. Oh. Iya, Kak, mana cing orang tak dong. Eling kan lantas dah. Kak, kita dong. Man, man, man. Jangan je dong. Ah. Kak, nak masih bau pesu dah dong. Saya mau pesu dah dong, eh. Ah. Tadi gitu. Eh, maka pesu maling dah dong. Lah, aku, Kak. Ah, lah, aku, Kak. Ah. Jadi, wah, beli sing tepuk bolong ni, dah. Tepuk ya? Tahu apa, abang, abang, nak dong, nak dong, eh. Di jalan bolong, eh. Tepuk, tepuk. Dah. Baru belum apa tu? Apa? Tak bisa. Oke, apa? Ulu-ulu ke menyerang bolone. Ternyata Pak Dewa dah. Yo, aman jodoh. Berarti lingsir, eh. Lingsir. Gedé bayuné ngayah, gitu. Ternyata eling ke semeton. Eling. Kewajiban, eh. Pira semeton, ya, ya, ya. Ah, wéh. Ramiakan banyak bersamalah pada tampil ring sang panita. Mangda nénten. Lih raga dadi. Bang sing iwang gedé lantas belih, eh. Atukan atuh kula itu, itu anak lingsir pinaka dahar titiang raga. Sang Siwa Buddha dene di Korea. Pinaka panglingsir di patut sunasih. Ayo. Siaga, siaga. Anak itu mana prasida, itu tedun. Wicaya, witekan, tuntunan, tur mumpung. Ida kaji yadnya. Witara. Lén-lén nang Matiosan iku tu. Ibu sekah, ibu asma atma. Ane nomor telu, nomor telu. Ada ane bawa mukul. Bawa mukul. Yén dadi ring jero arang. Dan dados ring pekarangan itu tuh. Di luar pekarangan, tengah muncul. Itu benarnya. Apa ada itu lah? Tapi wastané. Adané Pita Widi. Pita Widi. Pita Widi adané. Nika wastané. Nomor empat. Sané kaping Pak. Adané Melinggih. Melinggih. Saya dengar Melinggih. Nggih, nggih. Di griya Melinggih. Nggih. Karyané padué genah, rasa. Siap, aturan semetoné. Aturan semetoné. Wah, panglingsiré udah si Camble. Sing jagané karma, dok, ya. Jaga, sok wedan Ida Betara. Wénten pawedan Ida Betara. Nyarengin pamargi sangat. Larang harus makan. Lulus ikhlas kita. Ayo, nggih. Ayo, nggih. Sampun kénten, laris. Ayo, nggih. Lurus, lurus, Raja Danu, Raja Danu. Boleh. Kéné suba pamargi, pamargi Ida Sang, Ida Sang Ratu, Sang Jatiwaru, cih. Mangda prasida, malah ternyata. Sané nyangkepin. Nah. Nah, itu dalem Sidakarya, mangda itu tenun. Napak siwi, napak pertiwi. Paripurna Sida Ratu Karya Cahya. Nah, ayo. Wah.